Бүгін команда келеді, біз екі күннен кейін барамыз аттарына. Бәріміз күтіп отырмыз. Қазір Балқия ханым мен Мұрат Мырза келеді Дубайда. Біз оларды күтіп аламыз. Қайсыда? Жуа, жолар кішкентай, кішкентай. Қызылғылшалары досында кішкентай, кішкентай. Неге еді бұратымыз магазинге? Дайындау жатырқ. Таңасын мен дайындамыз осында өзіміз әдем ұлттырғанды көбірі түсір мені. Ол мамен көлемес. Гүлдерің құтты болсын. Бізде мына видео көріп екінші күн қайтып жатқан кезде видео көріп қалып қайтқан жоқ. Қызлар сұп сұлы киініп алып қабылықпен. Сіздер де дәл осылай тез арада армандарыңызға жетулеріңізге тілектеспін. Кеттік бірге басқа! Оразгүл Қаңғылбай бүгін жеке концерт беріп жатыр. Соған кеп қалдық Дубайға. Қандар, мұра жүзе екеуі, қазір осы жерге келді, қазір олай әтілді. Бізге қонақ болып келінде жатыр, біз қазір бүкіл команды дайындық үстіндеміз. Дастарханын үшті, вообще күшті, арнайы Балқия ханымға любимый тамағын дайындап, сүйікті тағамын дайындап жатыр. И вообще телевизорда диджитал шақыруы көрініп тұр бізде. Так что біздің дайындығымыз өте күшті. Балқия ханым қатты қуанады деген ойдамыз, жүзе екеуі шоке болатын жүр. Точно Дубайда бізден бұндай нәрсе күткен жоқ олар. Күшті нәрсе айтайын ба? Қарачы, біздің отель мына жерден 3 метр жерде пешком. Қайдан артындамыз біз? Біз ойлағанбыз ғой, бет, байна, 15 километр. Шыққанбыз жаңа еді, шыққан қой. Еще біз сәл адастық. Біз ол пляжға барып, біз суға түсіп жүріп кетеміз. Біліп алып кетеміз. Сендер біледі екен қалай. Мұна атына таңғалмайды деймін ғой. Қалай екен Дубай? Күшті. Күшті е? Дубайдан өзіміздің үйімізге Новосиля жасаған кезде шашу шашайын. Әрбіріңе иншалла. Үйлерім қандай күшті. Ебас. Қазақша ғой мынау. Қарнашып кеткен ғой. Сіздерге кірсем, мені күшті күтіп алды ғой. Анадай, бұлардың шашулары осындай екен, сөйтіп мен оны жемей сендерге алып келдім ғой. Знаете, это что? Это шоколад. Шоколад. Астында құрма. Бізді алдымыздан үйсіп күтіп алды, бүйтіп қош келдіңіздер деп ше. Сол күйінде алып қыздарыма барам деп салды. Рахмет. Асықтарымға беріп өз таратып береді. Қалса. Ал кеттік, бір қоши сүліп кетсіп аларсың кейді асақтарымға. Мен қан көгем. Қайырге. Енді, қажды раз
Мен бір сөйлейді, мен сендер сөйлемді. Дубайға қош келдіңіз деп айтындар да? Сен мен қош көрді деп айтамын. Бүгін Балқай ханым Дубайға келді. Балқай ханым Дубайға қош келдіңіз! Мені мынандай Балқай ханымға сыйлық берген екен, шашу берген екен, шашумен күтіп алған екен. Соны бізге алып келді. Дубайский шашу қазір ауыз деп шай ішеміз. Ауылда сіз келдіңдер ма? Осындай, уже осы сияқты болып кеттіңдер ма? Ағылшынша жаңа. Дубайға қош келдіңіздер. Дубайларыңызға қош келдіңіз. Әрең жеттік е, мә, иә. Негізі сендерсіз болмайды екен ше. Екеніңізді қалып кеткен деше тәте жоқ қой деше. Өзің Раиса, өзің ардақ болып жүрсің ғой. Шыдай аласыңдар ма осы күн? Иә. Күнде таңертең 6:00-да Аллаға шүкір подиум. Командир, командир, командир! Ешкім тұрдыңдар азында? Давай, 30 күн тұрайық сөйтіп. Егер командирлерің 30 күн сендерді тұрғыза алса, бір күн қалып кетпей, командирге мені лично сыйлық болады. Бір күн кәдімгідей пропуска етпей тұрған қыздарға да мен атын сыйлық бар. Гүлзира атпады айтылдан, Райса атпады айтылдан. Уже ба? Уже, уже. Мен нағызға сендім, мынаған сендім, е. Мен үшін шок ема? Еще ораза, таңнамаз, бірінші бару. Ереже бай, құтты болсын қыздар, машалла, берекелі. Ойландаш тура ереже байында біз неше жұмыс жасайын деп атымыз. Вот берекелі, е, иншалла. Тәте, тамағыңыз дайын ба? Дайын. Мен ашпын. Қыздар, мен ашпын. Құшаға екен. Күшті қыздар, жүрсе. Есімілі. Тәте, сіз екі күн жоқ болғаныңыз, біз аш қалдық қой, аш қалдық. Ал, қош келдік Дубайға. Иншалла Дубайдағы поездкамыз, осы сапарымыз қайырлы болсын.